In Pasian phatna ahi zongin ah, Pasian tungah ka lungdamnate uh ahi zongin ah, hih lai tungtawn panin ah hong pulak nuam ung ei. In tu singlamteh in lam hong hilh den a, lungdam takin ken ka pua ding hi. Kham kongzing dong ka tun ma tengin, ken pua den ning ka singlamteh. I puak den ding tua singlamteh hi. Ko lawmta teng thum zong ka nuntaknate sungah a haksatna, leitung haksatna hi ta leh natna satnate in hong tuamin, ko teng zong kimu kik ding maw, kimu nawn lo ding maw cih zah dongin lamet bek in ka om uh a, ahi zongin Pasian in hih singlamteh thu a gen dingin, hih singlamteh thu a tangko dingin tuni-in kote nuntakna hong hawi lai a, hih mun santakah lawmta thum in Pasian min ka phatna uh hi. A diakdiak bangin bang hiam cih leh tuni-in ko teng hih bangin ka omkhawm uh tak ciang lungdam le kipak mahmah hi ung. Bang hiam cih leh dah ka lawmpa Sun No lamet bei in om hi. Leitung lam panin lamet bei hi. A cih nading zong thei nawn lo hi. Siavuan siamahte na leng in zong a natnate damsak zo lo hi. Ahi zongin Pasian mah mitsuan in, Pasian tung mah ah na kinga a, tuni-in damsiang siset in Pasian min phat thei hi. Tuni-in sanggamte, Facebook a ka lawmte ahi zongin, i nuntaknate sungah haksatna, buainate nong tuam mah inteh, lamet bei in na nuntakna sungah tam veipi tak zong om kha ni teh. Na innkuan nuntakna ahi zong nangmah mimal personal haksatna tuamtuam zong tuak kha mah ni teh. Ahi zongin maw tuni-in ah Jesu khephung zuan in, Jesu lam toto in, Jesu tawh i kikholhkholh nak leh aman ei a ding hoih pen hong gelsak hi. Pasian pen ei a dingin a hoih pen hong gelsak Pasian ahi hi. Natna satna tawh i dim laitak na leng in zong tua natna satnate sung mah panin ama hoihna hong musak nuam Topa hi. Lamet bei in khitui luang keukeu in i om laitakin zong i khitui luanna panin Pasian in tuni-in ama hoihna hong musak nuam hi. Tua mah bangin kote nong et uh tak ciangin ah hihte pen tetti tampi tak om hi. Deng ciangin zong aman hong pulak to ding hi. Bang hiam cih leh ko zong thu ngetsak hi ung. Lawm Khual aw, Lawm Dong aw, ka cih nading thei nawn keng. Sagah khangah zato mun khempeuh ah na tung ing. Ahi zongin ka natna pen siavuan siamahte na leng in damsak zo kei ei ci-in ah khitui luang keukeu in hong hopih uh zong tam mahmah hi. Ko teng sang kikhat in ka kipatna uh pen ko teng mah kipan to in, pau le ham thei lo in, maizumna tampi takte thuak in, meileng tungah ahi zongin, sang sungah ahi zongin, Pasian in a hoihna tawh hong lem hi kei leh, hong tonpih hi kei leh, ka maizum hun uh tampi tak om hi. Tua kawmkal ah natna satnate in kote hong tuam toto lai a, kikhen to, kikhen to in, ahi zongin gualzawhna lan ka khai ding uh tak ciang Pasian in hih mun santak kote hong puak hi. Kamsangte nong hopih tawntung hi. Sawl bang vul, sawl bang vul ka nuntakna, vantai tuite hong buak hi. Pak bang et lawm ding nong nosuaksak zel hi. Siavuante damsak zo lo, siavuante damsak zo lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. Sawl bang sa ka nuntakna, hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsak. Amen. Topa nang na hi. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Siat le vei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Amen. Hi lua hi. Halleluiah. Tuni in ah Pasian i hoihna na innkuan sung, na mimal nuntakna sawng tung ding hi. A kikhak lampite Topa in hong honsak ding hi. Amen. A beisa na nuntaknate tun ciang dongah hong gualzawhpih Topa in a om lai na nuntakna ah hong gualzawhpih lo ding hi. Amen. Tua mah bangin a tawm kimcing in ci-in ah, David Sutno tung panin ah teci panna ngai ni. Amah zong a lungdamna teci tampi takte pang nuam mahmah ding ahih manin ah i sanggampa tung panin ah teci panna khat ngai lai ni ei. Hello, lawm le gualte, hih mun panin ah a thakin ah khatvei hong khut len masa ing ei. Amen. Na Topa thupha tawh tuni lamen lopi mah in ah Topa in hong tonpih zelin thumna tauna ngetnate hong zangdawng in ah nung a beisa hun khat lai in ah tampi tak ko hun tampi tak zong ka lawmte gel tawh hiah Theophilus Khual le lawm Kap Dong tawh Madulai khawng ahi zongin ah paisuk paitohna Topa in hong pi zelin hong mapi zelin ah haksatna sungah hong tonpih zelin ko guam hong kalsuansak loin tuate sung khempeuh ah Topa in hong tonpih in tu-in zong hun kum nih kum thum bang kimu lo. Hi mah ta se leng tuni-in a thakin ah Topa in hih lai munah Chennai ka muh ngei nai loh, ka pawh ka pai ngei nai loh munah Topa in hong kimusak kik zel ahih manin tua Topa tungah a thakin ah lungdam ko masa hang. Amen. In ah tua khit tak ciangin ah kei zong ci pha deuh leng kei hong kituam lak pak ning in ah nung a beisa sungah zong kum nih kum thum sung bang dam lo in ah zato khawng bing lua panin ah dam lo in ah khualam bang bang hi ta leh COVID-19 hong kipatkhiat tung lam ahih manin ah hamsa mahmah khatvei tak ciangin ah nak nading zong om lo, awm sung dam lo hi ta leh, gawl sung hi ta leh, awm sung hi ta leh, haksatna tampi tak thuak in ah Topa kiang mah thum in tau in, tua hun laitakin ah zong zato nangawn zong pai ding zong hamsa hi mah ta se leh Topa in lampi hong honsak veve in ah Bingraw panin a ciahsuk in khua sungah Kawlzang ah kibawl in mun tuam gam tuam ah pai kawikawi in ah thungetna kipan hi zongin a tuamtuam ma pan theih bang pang khawm in ah lawm le gualten zong hih lai man ka lawm it mahmah ka lawmte gen zong thungetna hong phawk den in ah a omna peuh uh ah kei zong omna munah thungetna kiphawk to zelin thu ngenin ki-ap in ka om tak ciangin Topa in ah tu-in lamit ngam loh zah dong mah in a hoihna tawh hong tuamin damna hong pia in cidam takin zong hih lai munah hong kimukhawmsak kik in ama maiphang zong kiksak i Topa hi. Tua Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Amen, amen. Lungdam lua ung in ah hih lai munah zong Topa in thupha hong pia in ko lametna sangin a hoihzaw Topa in geelna sungah hong tonpih in a kitangsam le kul bangin ah Topa in lampi hong pi zelin haksatna nung a beisa sungah zong mukpau kampau zong lah kisiam lo, mun khat pai ding leng zong lah mi va koh det kei, mi hong huh panpih lo a bangmah kithei lo. In ah nung a beisa bang tampi tak haksatna ko bang a thuak khin ta. Teci pan ci leng zong tampi tak om in ah ahi zongin ah tuni in ah a tom kimcing in ah hong gen nuam ziau ing in ah ahi zongin ah tuni a nung a beisa sungah kei bang zong lawmte bang kei tun ma bang hi teng na tung khin. Kal khat bang khit ciangah kei a tung kik. Khualam panin ah paisuk in ah Ciau ah, Ciau pan Aizawl ah, Aizawl pan Guwahati ah kei guak bek paito in ah tua panin ah zong haksatna ei giak bek, ei kua bek, ei gia bek kihi in ah haksatna lawm bek nung a beisa sung bek lawmte tawh pai khawm in ah vai khat peuh ngim khawm gel khawm in nuam mahmah. Ahi zongin i paito tak ciangin ah sum le pai lah hamsa ei, paisuk paitohna lah baih lo, mukpau kampau lah kisiam lo in ah hamsatna tampi tak tawh kithuak ahi mah ta se leh Topa in hong pi zel in ah ama khut nuai ah ama angvanna nuai ah Topa in hong tonpih zel, hong ompih zel ahih manin ah Topa tungah a thakin ah lungdam ko hang. Hih lai munah zong cidam takin hong puak kik zel in sangte zom kik thei ding, mabante zom thei ding le laite sinto thei dingin ama thu kammalte sin thei dingin hih lai munah zong puak hi Topa hi a, masuan le maban omte khempeuh zong ama deihna bangin Topa in hong makaihto zel ding cih i lametna hi cih ken tua ding a tom kimcing khat in ah Topa thu hong gen hi ning ei, lungdam ei. Hei, nakpi takin ah lungdam hang ei maw. Hih in nang i nuntakna sungah na dam loh hun sungin mata lamet bei hun tam veipi tak om ding ahi ve maw. Tua sungah bangci bangin na lamet bei hun tak ciang Pasian tawh hun la na hiam? Mihingte pen a tamzaw lamet i bei tak ciangin ah Pasian tawh hun lak ding zong haksa hi. Tua mun laitakin ah bangci bangin hun la a, hih na dam loh hun sunga khempeuh ah na hun lak zia le tu laitakin ah leitung mun tuamtuam ah haksatna a tuak om ding, mataw, Pasian tawh kizom zo lo zah dong dingin a nuntaknate sungah haksatna a tuak mi khat in zong om kha ding. Ahih manin ah nang i haksa na sak mahmah hun laitakin Pasian tawh bangci bang kizom cih nong hawmsawn thei ding hiam, tua khat maw? Ning ei. Ina tua pen kei zong kei ngaihsutna kei tuahkhak thu ahih manin ah kei testimony a zakha ngaikha mi tampi takte in zong amau a tuahkhak le zong thu tampi tak zong thangahna thalakna in tampi tak na nei kha ding na hih manun, a nung a beisa sungah ka dam loh tak ciangin ah lamsuk lamto ah hi ta leh haksatna tampi tak thuak in ah, hih teng pan Bangalore pan a ciahsuk vingveng in ah, khua tung in ah, tua khit tak ciangin ah Kawlzang ah paisuk in ah, kum khat kum nih sung bang om in, tua laitak ah bangci kei ngaih kei om dan hi leh ka nak nading la om lo in ah, tua laitak ah pen bok leng ka awm leh lei lukhap khawng ka awm a koih in ah, tua in hong nang leh ka nak dang nuamsa e maw. In ah tua bangin ah om in ah, tua dan ah om in ah, tua khit tak ciangin ah khua-ul khawng tawm khat hong kai hen lai leh tawm khat bang nuam ka om dan nuam zaw deuh in ah, cih dan exercise khat ka hih ka ngap zawh zah dan a deihtak in ah hanciam in ah, tua khit tua kawmkal mah in ah mi lup khit laitak zan nai 8 nai 9 nai 10 ci ahi zongin ah inn kim inn kam ah pai kawikawi in ah thu ngen in ah kiko in kap in khitui luang in ah Topa maipha zongin ah ka lup ciangin zong lawm le gualte kei bang zato pai a dam tuan lo a hih dan a om om a ciang ngaihsunsun lawmte a vak khawng ahih kei leh tua bang a pai lawm le gualte hong hawh ciang ahi zongin ah lawmte bang hi leh hong hawh thei zel in ah bangci na hiam, koici na hiam ci-in ah hong dong thei zel in ah tua bang hun khawng ciang lawmte hong pai khawng ciang aw kei zong a dam leng lawmte tawh kithuah thei ding a, hih bang tuak hi zen kei leng maw nuam mahmah ding a, Pasian thu zong kikalsuan khawm thei ding a cih i ngaihsutna tampi tak om. Mi a vak khawng khat i muh tak ciang i lungsim na ngaungau e maw. Kei zong a dam khat hi leng tua dan hi thei ding a ci-in ahi zongin ah, hih sungah lungke het lo takin ah ka ihmut kawmkawm ah tua bangin ah kinang kawm in ah, dik ding huih nangawn zong mu zo lo dedekin ka om laitakin thu nget cih tak mah ngenin ka lup kawm mah hi kei leh mi a lup khit ciangin i mi pa mah hi tak ka ngap deuh ciangin ah lampi khawng ah pai kawikawi in ah zan kim khawng ciangin thu ngenin kiko in Topa maipha ka zong a, Topa in tua ka thumna ka taunate hong zang in hong dawng in ah, tu-in ah hih ciang a tung thei hi. Tua ahih manin ah na nuntaknate sungah zong hih bang haksatna na tuah laitakin ah lungke pah kenla, thanem pah kenla, i biak Pasian om lai ahih manin ah a tunglam nga den inla, a nuailam mi en kha kenla, Topa maipha zong masa in, tua hi leh na deihna na lunggulhnate Topa in hong pia ngiat ding hi. Na kitangsapna Topa in hong thei hi. Tua ahih manin ah ama maipha zong lecin, kei bang haksatna a thuak mite adingin ah Topa in lam hong pi veve ding hi, hong honsak ding, damna hong pia veve ding hi cih pen ka lametna hi. Tua teng hong gen hi ning ei le lungdam ei. Nakpi tak lungdam hang maw, bang hih gensak ka hiam cih leh kum nih sung bang a sangte zom thei loin, ko ka hih uh leh Pasian thupha tawh ci-in ah sangte masuan mabante zom to in, lawm aw ko sang na zom ta ung ei, ko tu na sang lut ta ung ei, ko na tuah ci ung ei ci-in ah, hopih zelzel hi ung. Tua laitakin a lungsim na mahmah ding hi. Aw ka lawmte gel, ka kipatpihte gel zong tun sang lut ta, kei ka hih leh dam nai lo. Damna Topa lunggulh sing maw, Topa ci-in ah khitui naptui tawh na om ding cih bel telkhol mahmah hi ing. Keimah mimal mahmah hi leng zong Topa bang a ci lawmlawm ka hia, nangmah i thu sinkim lai bang hang kei bang hi ka hiam ci-in aw Pasian zong i mawhsak kha ding hiam cih dongin ah ngaihsutna hong om hi. Ahi zong aman tuate ngaihsun lo zaw in, aw Topa nangmah i deih hun tak ciangin ah kei nong zat theih nadingin ci-in ah a om omna mun panin ah a lawm a gualte in ko gospel pai in lungdamna thu tangko in mun citeng ah pai kawikawi in a Pasian i thu sinkawi ka sin kawikawinate uh ah zong amah zong ut mahmah ding. Hi mah ta se leh aman tua sung panin ah aw Topa nangmah hun cing nai lo hi ei ci-in ah Pasian nambat khat ah koih thei a, vanlam nga in Pasian tawh hun a lak theih pen thupi a sa mahmah hi ing. Tua mah bangin nang le kei zong i nuntaknate sungah haksatna tuak ni, i lawm i gualte Malaysia, Singapore ah om in a nu a pa a sanggamte sumnu sumpa tampi tak a khak ziahziah laitakin na masuan pen bingin nang na hih leh pek khat pek nih zong khak zo loin na om laitakin lungkia thanem om kei in. Tua bang laitak mahin Pasian tawh kizom inla Pasian sungah nuamsa photphot in, tua ahih nak leh Pasian in nang a dingin lampi pen a hoih pen hong gelhsak ding hi cih amah tungtawn panin ah tha ngah ahih manin ah, tha i lak theih ding zong thupi sa mahmah ing. Hi in ah, a tawpna ah dong in mata, a gen nop a neih leh dong hun pia in ah, tua tak ciangin ah, tuni takin ah ko teng hun pen a mansak hi ni. Koi le, tuni in ah hih lai-ah lawm le mualte ahi zongin ah, ngen nuam ciat ahi zongin ah, a kum a ciat tungah Jesu min tawh lungdam kong ko nuam masa hi. Amen. I biak Topa in ah minthanna le pahtawina le ukzawhna tang masa tang ngiat ta hen. Amen. Denga, ya, Sia Khual ahi zongin ah, lawm David ahi zongin ah, amau tuni ong gensa mah bangin ah ko pen 2019 lai bangmah pau zong thei lo in ah, ei Zomite pau le by faith tawh maw taw, ding phut a cih dan in ah, tua dan in ah ko teng a paito khawm hi in ah, hun tampi tak sung, ya, ka lawm Sutno tawh kikhen hi mah hi le ung ah, Topa in ah ama hoihna tawh sang kah khawm kik thei dingin ah ong pok manin zong Topa tungah lungdam thu ka puak hi. Amen. Kei zong ko i kimuh loh kal sung un ah haksatna gen ding hi leng kei gen khop ding haksatna tampi tak a tuak ka hi a. Ahi zongin ah haksatna sungah Topa in ong tonpih in ah, tuni in ah ka lawm ka ngual mai-ah Topa in ah ama hoihnate teci pang thei dingin ah haksatna sungah haksatnate hong phusak in ah, tua tungtawnin gualzawhna Topa in hong pia hi. Ka nuntakna ah kei i ka zuih penpen le petteh penpen Joseph i nuntak ahi a. Joseph pen a sanggamte mahmah in ah dum sungah va khia in, va lawn in, ahi zongin ah a khete mah in na kaitho kik hi. Kei zong Lai Siangtho sang kah dingin a kipat cil in ah, ka veng ka paam, ka pi ka pu tha hong pia ding khempeuh in ah tha hong pia lo zaw in ah, gensiatna tampi tak ka zak tak ciangin ah Topa in ah hih Joseph i nuntakna tawh tha hong dim in ah, tuni in ah, nung in ah, ya, ka lawm Sia Khual tawh ka ciahsuk uh a, Topa hoihna tampi tak mu in ah, kei hong gensia mi tampi takte a dingin ah Topa in ah thupha hong bawl theisak hi. Amen. Tuni in lungkia kei in, thanem kei in, haksatna bangzah takta in na tuak zongin ah, haksatna sungah kong ompih ding a, tua na tuak haksatnate tungah gualzawhna kong pia ding hong ci i Topa in ah, tuni in ah ko teng gualzawhna hong pia Topa in ah nang zong hong nusia tuan lo hi ci. Amen. Lungkia kei in ci. Tua teng ken hong gen nuam ing ei le, lungdam ing ei le. Topa in ah kim thupha pia ngiat ta hen. Lungdam ei. In ah la ka tawpna ding un ah la khat mah sak kik. Ahi zongin ah la khat hong sa lai nung ei. Hih la pen ko lawmta teng thum bang hi leh, hih ciang ka tun nang un pilna siamna a nei hi peuhmah lo hi ung. Ahi zongin ah pilna siamna a nei lo mite mah Topa in hong tonpih in. Halleluiah. Amen. Tuni in ah hih bangin ah minam dangte tawh sang kah khawm thei ding Topa in thupha hong piak manin ah, Topa tungah lungdam ka kohna la uh hi cih hong pulak nuam hi ung. Ciang tung ding a gualzo ding kisa ngam kei. Hauhna panna sum le pai la nei lo ing a, pilna siamna tawh hih ciang dong tung ding hi leh, mite mai-ah a gualzo ding kilawm kei ve. Aw ka Pasian, nong hehpihna lian lua sang e. Nangma hoihna ka za bek tawh a huam zo hi. Kisialpih ding, kisaktheihpih ding bangmah nei kei. Topa kha tha hang bek mah tawh a gualzo